Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Iyabe tala pu karing kekatamung panalangin, kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alin and Minnie Lakindanum and family, Constantine and Blesa Piluar and family, JR and Kate Dabu, Jel and Migo Lakindanum, Jelo and Benis Lakindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eufrasinia Mariano, Elisa Mariano, Lisa Lynn and Jelson Pasano, Maria Manuela and Bixar Sagat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April, Aliana Mirine, Alfredo Cayana and Junior, TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Neddy Macalino, Ansley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and Chi Carrion, Manlutak Medina Polintan family, Louie and Katrina Castro, Ervin Rose, Ariel Ocampo, Cristino Ocampo, Denver Pinlac, Ferdy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joy Gonzalez, Melvin Lagman, Harold Lagman, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Sion Manabat, Lamberto Manabat, Linda Angeles, Buan Nulud, Sau Chong, Angeles Di Macali, Cuenco and Gagad family, Francis and Chris David, birthday da ri Crescencia Roque, Amelia Bacani, kayaduanan da ri Tess Calma and family, Teddy and Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sengriga Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Sibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Francelin Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriela and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Chem Palo, Renato Angeles Jr., Luis Valencia. Maria Fatima Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and J. Carrion, Nina Gonzalez, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuson, Chloe Angeline Co, Evangeline Dimatulak, Jerome McDonald, Dante and Tutet Torres, Claire and Cassandra Mahia, Michelle Pauline Deirit, Jess and Mel Rosario, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kylin Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike, Diane, Marvin, AC and Jonah Soriano, Janine, Juanita Manyalak, para king kapaldanan da ri Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Ellery Claire Malit, Rosita Malit, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Rosita Malit, Josie Inco, Ferdy Ustimbaste, Bernie Saplala, Didi Abaya, Maria Luisa Mena Felix, Cecil Manlutak, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Marilu Ortalia, John Romel Manlutak, Johncel Akira Manlutak, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Wela and Reyel, Raquel Paz Lintag Sason, Jerly Ruth Serrano, Felisa Serrano, Catherine Dizon, Irene Manlutak, Ireneo Canlas, Consolacion David, Winifrida Gosum, para king kapayapan ding kaladua ra di Heinz Johan Otto Brandel, Henrik Godebos, Claudia Mariano Escolastica Incon, Jesus Emerenciana Torres, Miguel Maria Sicat, Jose Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Juliana Corazon Sicat, Consolacion Manalus, Philip Vincent, Mariano Macario, Felipa Paulina Elfleda Maricel Gasa, Beatriz Jose Ocampo, Veronica Cruz, Maximo Petronila Manuel, John Hill Antonio Roberto, Honorio Domingo, Jose Aurora Nuki, Jesus Soriano, Jonep Rodriguez, Raul Manyalak, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana, Felino Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Gilbert Ginto, Irene Magcalas, Simeon Maria Godofredo, Eutulio Lucina Eduardo Calma Sr., Albina Benamin Consolacion Reynaldo, Santiago Rosalin Melvin Gregoria, Eli Honorio Marcela George Jose, Marcela George Jose, Maxima Jose Fortunata Rodolfo Ramier Bautista, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus Gloria Gasa, Terence Cameron Davis, Valentino Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro Maria Erico Mariano, Angelina Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia Among Jose Giao. Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Valenciana, Roberto, Mary Hilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Joselito Castro, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicitas Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Judita Uy, Benita Pacifico, Jerry Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose Eugenio, Cecilia Bernardo, Lolita Tantenco, Eustaquio Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Conrado Maglalang, Gerardo Showly Gosum, Rosalinda Serapin Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edilberto Gusioco, Jose Salvadora Juan, Severa Roberto Wang, Lorenza Kenching Mariano, Maria Luz Lucila Janet Inco, Aurora Castor Maribel Elpidio Agapita, Maria Luisa Ricardo Senior, Fortunata Tomas Benedicto Arsenia, Epifanio Maria Inco, Albert Torres, Arsenio Maria Cruz, Joan Clenald, Cornelio Marcelina Dionisio Mervin Dalugdugan, Tessita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles, Norma Ross, Luz Teodora Miguel Maria Tayag, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatdula, Rosalina Elena Herminio Navarro, Emerenciana La Salvador Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz Reino Rey Ruani, Felix Virginia Cuenco, Ricardo Eduardo Bernardo Roberto, Agustin Diosdado Belaños Nestor, Aurea Lucila Corazon Elena, Ernesto Norberto Dominga Angelina, Aaron Gabriel, Julian Anastasia Carmelito, Rosario Jose Juanita Nora, Renato Victor Isabel, Teresita Tubil, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, bang maging karapat-dapat tamung magmasusi kareting banal a misterios, ganakan tamu pa't pilasan nung makananu tamu ngan kaulaga arapan na ning Dios. Kayabe na niti, ganakan tamu mu naman ing maragul nang lugud kekatamu. At sisian tala ring pinandit potang akakalingwan tamu iti, anya ume tamung mikakasala. Ginu, ikang minutus kekaming mamatawad king metung at metung bayu kami lumapit king altar mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, king krus, ikang menyawad kapatawaran para karing makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mitugtug king Espiritu para king pangapatawad da ring kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pagkalam mu sana kekami ing apagmasusyan mi ing misteryo ning pamailasan ning Anak mu king paralan a matampa, ba ming lalung pangaintuliran ing kapatawaran mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kamitungan ning Banal a Espiritu, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ikayung kapuluan, makiramdam kayu kanaku. Pakiramdaman yu kung masalese, ikayung bansang mangarayu. Ing Ginu, inaus na naku, bayu ku pa mibait. Atyu ku pa king atyan nang ima ku, inagkas na ne ing lagyu ku. Ing asbuk ku, inapus neng matalas a espada. Pimpan na ku at inagape king gamat na. Pepalyarian na kung metung a paslung pekatilus. Selaksak na ku king tukil ning paslu. Ngana kanaku, Israel, ika ing talasuyu ku. King kapamilatan mu, mipaligayan ku. Ngaku naman sinabi king lub ku, migpakasakit kung megobra alang kabaldugan. Sayang a mistula ing pigisan kung sikanan. Makanyan man, atyu pa murin king Ginu ing katuliran a tatalakaran ku. Atyu king Dios ku ing ablas a panenayan kung datang. Mirangal ku king panimanman ning Ginu. Ing Dios ku ing pasikan kanaku. At ngeni ing Ginu a miyubug kaku king atyan nang ima ku. Ban aku ing maging talasuyu na. Ban i Jacob akua neng abalik kaya. Ban ing Israel akua neng atipun king arapan na. Migsalita ya, nganang sinabi, E makagyu ing ika maging talasuyu ra ka. Ban ibawi ku la ring tribu nang Jacob, at iuli ku la ring mengatagan king Israel. Bagkus gawan da kang sulu da ring Hentil. Bang kanita ing pamagligtas ku Miras angga na karing kasesepuan na ning labuad. Ing amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing lalapitan kung salilungan. E mu paintulut dugpa kaku ing kabiguan. Uli ning makatuliran ka, kakung asahan ing saupan mu ku at iligtas. Dalangin ku pakiramdaman mu, sagipan mu ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Maging anti ka sanang matibe salilungan para kaku. Metung aku ta at kambilan ku kapilan man. Ika ing kakung salilungan at talaingat. O Dios ko, iligtas mu ku karing e mayap a tau. King gamat da ring e makatuliran at mabagsik a tau, iligtas mu ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan at asahan, manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie, keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kaku. Manibat pa kanitang mibait ku. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ipasiag ku ing kekang kayapan. At aldo-aldo ibalita ku ing pigkalub mung kaligtasan, agyamang iti e ku aintindian. Manibat na inyang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku. At aku naman ala kung tuknang mamalita karing makapagmulala mung dapat. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Idalit ku, idalit ku ing pamangabus mu, Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nang asabi iti, i Jesus melingasngas ya pilubluban at nganang sinabi, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing metung kekayu, ipanganyaya na ku." Ding alagad, milalawayan la metung at metung pagtakan da nung ninu ing amanwa na. Ing alagad nang pakamalan Jesus, makahandig ya king siping na. I Simon Pedro, sininyalan ne at sinitsit na kaya, "Ikutang mu nung ninu ing amanwa na." Inya mighandig yang pasibayung malapit king salu nang Jesus at ngana, "Ninu ya, Ginu?" "Ya itang dinan ku king kapirasung tinape a itiltil ku king salsera," nganang mekibat Jesus. Tiniltil ne ing kapirasung tinape at binye ne kang Judas a anak nang Simon Iscariote. Ketang mismung pinandit a ita, kaybat neng sinubung Judas ing kapirasung tinape, o sinubung Judas ing kapirasung tinape, linub ya kaya i Satanas. I Jesus ngana kaya, "Itang daptan mu, daptan mung agad." Metung man karing aliwang atyu king lamesa, alang mekaintindi nung bakit na sinabi iti. Anti na ning i Judas ing tatalan king bulsa. Inisip ding mapilan king Jesus, sinabi na kaya, "Saliwan mu na itang kailangan mu para king fiesta." O kaya, atin yang amanuan a ibie na karing kalulu. Kabud apangan na neng Judas itang tinape, linwal yang agad. Bengi na kanita. Kalako nang Judas, i Jesus ngana, "Ngeni ing Anak ning Tau mipaligayan ne, at kagum na ing Dios mipaligayan ya. Nung ing Dios mipaligayan ya, kagum na. Ing Dios paligayan ya naman king sarili na, at paligayan ne pin, e na lambat. Anak kayu, ditak na mung panaun ing kayabe yu ku. Ikayu, panintunan yu ku, at kalupa ning sinabi ku karing Judio, sasabian ku naman kekayu ngeni, e kayu mipunta king puntalan ku." I Simon Pedro ngana, "Ginu, nukarin ka munta?" Mekibat ya i Jesus, "King puntalan ku, e mu ku atukyan ngeni, tukyan mu ku potang bandang tauli." I Pedro ngana kaya, "Bakit e ra ka atukyan ngeni? Makasadya kung idaun ing bie ku para keka." "Ika, idaun me ing bie mu para kaku?" nganang mekibat Jesus. "Ing katutuan sasabian ku keka, bayu ya tulauk ing manuk, akua mu na kung alingad makatatlung ukdu." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ing pung Martes Santo, mayayaus ya namang Betrayal Tuesday. Atin pung spiritual writers a mamaus kaniting Martes Santo, the Tuesday of the Holy Week, as Betrayal Tuesday. Bakit po kaya? Uling dimdam tamu king kekatang ebanghelyo, ya pin ini ing aldo nung kapilan i Jesus, inula na na atin magtaksil kaya ampong maglingad kaya. King katauhan da ri Judas at i Pedro. Ini pu yang dimdam tamu king kekatang ebanghelyo. Balu taya ing kuwentu. Balu tamu nung makananung i Judas, pigpalit ne ing Ginu tamung Jesucristo, ing keyang maestro, ing keyang kakaluguran, ing taung lulugud kaya, kareng pilak. King 30 pieces silver, ne? At balu tamu mu naman uling tatakut ya i Pedro. Liningad na, na kayabe ne, na talatuki ne ning Ginu tamung Jesucristo. Balung-balu tala, memorize tala ring kuwentu ngareni. Pero balu yu pu, agyang ngening panaun mu naman a ini, misusundu ing pamagtaksil ampong pamaglingad king Ginu tang Jesucristo. Agyaman pung ala na la di Judas ampo i Pedro, atin mu naman pung dake karing kekatamung pangatau, king kekatang pangabiebie, king kekatamung pangakristiano, ing mekad, maging tamu mu namang Judas ampong Pedro, magtaksil at maglingad king Apung Ginu. At kaniti pung kekatamung pamigunam, buri ku la pung ibie kekayu ring atlung pamakitagun nung kapilan taya bebetray, nung kapilan taya pagtaksilan at lilingad ing Ginu tamung Jesucristo. The first reminder is that we betray Jesus when we choose having over being. Ulitan ke pu. We betray Jesus when we choose having over being. Among English ya. Sige pu, Kapampanganan taya, Tagalugan taya. Malilyari ing pamagtaksil king Apung Ginu, patse pipilinan taya ing kekatamung o ring pibandian, ing kekatamung kayatinan keti king yatu, kaysa nung ninung tutu ikatamu. Patse pu sinabi tamung we choose having, yapin pu reni retang pipilinan tala ring possessions tamu, ding kekatamung titulu, ding bage keti king yatu, kung ano ang meron ako. At patse sasabian tamung we choose the being, pipilinan tamu nung ninu tutu itamu. We choose the person over the possession. Pinipili natin hindi kung anong meron ako, kundi kung sino ako. Pagtaksilan taya pu ing Apung Ginu, patse pipilinan tala rin ing possessions over the person. When we choose having over being, patse didinan mung ulaga ing bage na ning yatu, nung nanung pibandian mu, nung nanung atin mu, kesa king kekang pangatau. Ini pu ing milyari kang Judas Iscariote. Buri na pu ring pibandian, buri na ing kualta. Pinili na la rening possessions over the person of Jesus. Mas pinili ne kesa ketang kayang kaluguran, kesa ketang keyang maestro, kesa ketang taung lulugud kaya. 30 pieces of silver ing pigpalit na king relasyun na king Ginu tamung Jesucristo. Itamu mu naman pu, madalas, pansinan tamu ring pamakitagun king bie tamu. Nung kapilan pagtaksilan taya ing Apung Ginu, uling pipilinan tamu nung nanu ing atin mu kesa king ugnayan mu king Apung Ginu at karing kekang kaparang tau. Balu yu pu, anya pung gagawan de pa itang dalan karin king harap na ning telabastagan ning Sacred Heart Parish? Misan a aldo, meyagkat kung magmisa novena karin king Sacred Heart Parish king telabastagan. Oneng pung ing misa kung mumuna, king ya pung katedral, alas 4 ne ning gatpanapun. Siyempre pu, magbiyahe ku, magumpisa katedral, papunta king telabastagan. At balu yu pu, digsu na ku mung me-late, 5 minutes na mu, karas ku ketang gate king SL, ne? Kasi bawal dumalan king arap, keta kung SL Park dumalan. At balu yu pu, anya pung palub ku karin, expect ku, tuloy-tuloy, langub ku mu, aba, ita pung guardia karin. "Sandali lang po," nganang makanyan. Aba, medyo mipakirut na akung makanyan. "Saan po sila pupunta?" "Ay, Father Justin po, magmimisa po ako sa parokya." "Saglit lang po, ha. Tatawagin ko lang po yung homeowners." Mibulang ku pu. E ku na pu balu ing panamdaman ku. Maybug ku namung lawen, "Uy, 5 minutes na mu, magumpisa ne ing misa, ka-traffic, e mu balu." E? Kaybat, "Ay, Father po, pari po, magmimisa po ako," ngakung minulit. "Saglit lang po," ngana mu naman, aru. O, simap pu, balu yu, kaluguran kung kapatad, linwal la pu rening adua karening sakristan king parokya. At kaybat ngara, "Ay, ay, ay, kuya, kuya, pari, papasukin mo, papasukin mo." Kaybat pu, ay, bayu pu ing misa, manggiligit ku. Bayu pu ing misa, maiinis ku. Bayu pu ing misa, maybug keng patulan itang guardiang ita. Pero balu yu pu, at the end of the day, a-realize ku, o simap, magmisa ku. O simap, mekapanalangin ku bayu migumpisa ing misa. Bakit? Aba, nung ali, mayari ya balat king homily ku itang guardiang ita, ne? Nung pinili ku nung ninu yaku, ginamit ku ing pagkapari ku. Mekad, atin pamakitagun, e ku ne respetuan itang taung kayarap ku. E wari guardia ya, e wari gagawa na mu ing obra na. Nung aku magmisa ku, iya gagawa na ing obra na. Siguru e da ku asabianan o e da asabi king guardiang ita, aliwa ing paring magmisa. Pero nung pimbardagul ke, aba, pigtaksilan ke ing Apung Ginu. Makanyan la naman pu, e wari, anya pung first Sunday of Lent, ding paganakan na ning kekatang pamamasa. Deni mu naman ilang tuksu na ning diablu king Ginu tang Jesucristo. Itang metung karing tuksu na ning diablu, nanu? Akakit mu ing kayarian a yan, ngana. Mipake ka ngan yan, miras ngan keka yan, nung siklod ka arapan ku. E wari, malilyari mu naman pu yan. Mangailangan yang project ing anak mu, mag-obra ka. Kailangan ng bond paper. Kailangan ng office supplies. Ay, kailangan ng office supplies ning anak ku. Lumawe-lawe ka pa nung ala ing boss mu, kaybat kumana ka. E? Pagtaksilan ya ing Apung Ginu, patse pagpalit mu ing kekang pangatau king bage na ning yatu. Ing pung mumunang paganaka, sana pu, e taya pu pagtaksalan ning Apung Ginu, pipilinan tamu nung ninu ikatamu, Kristiano tamu, talatuki na katamu. Kaduang puntu, pagtaksilan taya ing Apung Ginu, we betray Jesus when we choose temporal over the eternal. Among English ne na naman, Kapampanganan taya pu, Tagalugan taya. Malilyari ining pamagtaksil a ini, patse pipilinan tamu ing pansamantala kaysa king pang-alang angga. Ini pu, yapin pu ing pamamili king panandaliang sarap, kareng shortcuts na ning yatu, kareng instant gratification. E wari usu pu ing instant ngeni? Ala pung marok karen. Okay la mu pu rin. Bibie da pu ing kanawan king bie tamu. Pero nung ing bie mu buri mu puru na instant, puru agad-agad, e na ka biasang magsakripisyu, aba, pagtaksilan mu ne ing Apung Ginu. Patse pipilinan mu ing para mu ngeni, e mu ne pakiisip ing bukas, pagtaksilan me ing Apung Ginu. Ne? Yapin pu ining kasalanan. Mamie yang paneng panandaliang sarap, panandaliang aliw, panandaliang katanyagan, panandaliang ginhawa. Pero may epekto yan sa iyong hinaharap. E ta na pu lalaut, ne pu, kamatutuan na ning arapan tamu, kayari na ning Maleldo. Nanu pung atin? Kayari na ning April, May, mag-eleksyon. The perfect and the most opportune example. Patse pu misan, makasilo, "Oy, atin kung ibie," di ba? "Ay, ay ne," ne? Siyempre, boto me. Ala naman pung marok karen. Kasi meging maginhawa ing bie mu. Pero paging marok ya yan, patse tinggap mu nya kabud. Binoto me agyang mang e man karapat-dapat, kaybat ing magdusa ring king inaharap. Iboto tala rening idol tamu, detang magaling tumerak, detang magaling magbuduts, detang mamie jacket. Kaybat magreklamu tamu, "Kasakit ing bie, ayut makanyan." Ne? E ta na pakibalak nung nanu ing king daratang. Ing isipan ta namu ing pangkasalukuyan. Patse makanyan ing gagawan, kaluguran kung kapatad, tandanan yu, pagtaksilan taya ing Apung Ginu. Nanu ya pu ing mumunang paganaka? We betray Jesus when we choose having over being. Kadua, when we choose temporal over eternal. At katataulian, we betray Jesus when we choose words over actions. Ini pu, masagli niyang intindian, ne pu, e ku ne pu Kapampanganan. Patse pipilinan ta la mu, manatili tamu mu kareng amanu, at e da na akakit iti kareng dapat tamu, ne? Ding pung alagad, ngara pu king Ginu tang Jesucristo, "Lord, tuki kami keka." Metung kareng bida king kekatang ebanghelyu ngeni, i Pedro, nang sabi na, "Aba, Lord, makatuki na ku man nung nukarin ka munta, tukian da ka," ngana, ne? Kagaling, di ba? Pero nanu pu ing sinabi na ning Ginu tang Jesucristo? Siguru pu, nung aku ing Ginu tang Jesucristo, sabian ku kang Pedro, "We? Di nga." Ne? Talaga lang, ha? Sure ka? Makanyan pu, ne? Nanung sabi na ning Apung Ginu, "Ing katutuan sasabian ku keka, bayu ya pa tulauk makatatlung beses ing manuk, ikwa mu na kung alingad." Masanting pu mu namang lawen ing kekatamung pamibiebie. Mekad, madadala tamu kareng mangasanting a salita. Madadala tamu kareng pangakung asnalang kabanglu. Pero kumusta naman ing akakit tamu kareng dapat da ring kapara tamung tau, ne? Balamu pu, paganaka mu naman kekatamu ngeni, "Uy, kasanting na ning panalangin mu. Uy, kasanting na ning pangaku mu kanaku." Ne? Daratang ya pu ing Easter, mag-renew tamu pu kareng baptismal vows tamu. Nanu la pu ring i-renew tang baptismal vows? Adwa la rin. Matudtud na ko pu yata. Nanu ya pu? Nanu la ring mumuna? Sasakwil me i Satanas. Nanu ing sagut? Masanting pung kutang nung pwede tayang dagdagan, balang kapilan. Balang sisimba ko mu, bala mung Easter, patse datang na ing eleksyon, patse datang na ing kasakitan, patse datang na ing beyatan na ning bie. Agyu me pa kayang isakwil i Satanas. At ing kaduang pangaku king binyag, sasalpantaya ka king Dios at king Santa Iglesia. Yes, Lord! Amen to that! Ing kutang, patse masakit na, tuki ka pa kaya? Patse salpantaya ka pa kaya? Patse papapusan ne keka ning Apung Ginu ing kekang krus. Ini pu e ta na lalaut, tuki ka pa kaya king Apung Ginu, patse papapatawad ne keka itang taung mikasala keka. Kaluguran kung kapatad, sana pu datang ing panaun na e tamu sasabian, "Uy, maka-touch la ring sinabi mu." Sana datang ing panaun na ring tau sasabian da kekatamu, "Uy, me-touch ku e mu ketang sinabi mu, nune uling akakit ku iti gagawan at dami king pamibie-bie mu ing kekang amanu." Kaluguran kung kapatad, bista man ining aldong ini ausan deng Betrayal Tuesday, atin pa rin mayap a balitang mipasyag kekatamu ngeni. Na bista man mekad mananakbag tamu, maging tang Judas, maging tamung Pedro, pero ing Apung Ginu, agyang kapilan, agyang madakal beses tayang pagtaksilan ampong gulutan, iya manatili ing keyang katapatan. Ini pu sana ing kekatamung isinup kareng pusu tamu, ining kekatamung pigunaman, lalung-lalu na karening daratang pangaldo ning banal a paruminggu. Bang kanita, e ta ne pagtaksilan pa ing Apung Ginu. Dakal no pu ring Pedro ampong Judas king yatu, e ta na sana daragdag. Nune, manatili tamung tapat king Apung Ginu, kapamilatan da ring atlung paganaka. By choosing being over having, the eternal over the temporal, and choosing actions over our words. Amen. Talakad tamu pu. Mabiasa tamu sana king kamalian ding alagad a e menatiling tapat kang Jesus. At uli nita maus tamu king Ginung Dios ban mantinyan na katamu king pamakipagkal laban king tuksu, kareng balang intensyon nga tamu ngan manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ing pamamangan tamu king katawan na at pamaninum mi king daya na king Eukaristia, e na katamu sana idala king pamanatul, nune king kabulasan ning kaisipan ampong katawan, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pangilagan tamu sana ing lugud king pera, a yamut ning sablang dewakan, a meging sangkan ning pamagtaksil nang Judas kang Jesus a maestro na, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pangilagan tamu sana ing pamangawang Dios king pera, a gagawa king pera ginu ming tutukyan, embes na gamit yang panyuyu. Ing tau e ya sana bababa king metung mu karing pamangailangan na, a yapin ing pamangastus at pamangamit, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Mikasikanan tamu sanang lumaban king tuksu, at nung sakaling manabu tamu, manyawad tamu sanang kapatawaran karing kasalanan tamu, at talakad pasibayu, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Manalig tamu sana king grasya ning Dios, e king sarili tamung sikanan at mayap a kapagnasan, uling bista man ding espiritu tamu bisa la, ding katawan tamu naman maina la, nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginung Dios mi, anggaman ngeni e kami manatiling tapat, bista man e kami manatiling tapat, manatili kang tapat. Uling e me apanganyaya ing sarili mu, at ing lugud mu kekami. King kapamilatan ning misteryo Paskual nang Kristong Ginu mi, saupan mu kaming talakad ibat karing kamalian mi, at gawan mu kaming karampatan king bayung kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios, a maganakang Ibpa mi, balikdan mu lang mipnung pakalulu reting yayampang ning pamilya mu. Kareting gewa mung karake da reting banal a daun, pagkalam mu ing makirake la naman king kaganapan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan ta ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngening milalapit na la ring aldo ning makalunus nang pamailasa at maligaya nang pangasubling mebie, gaganakan ampong pagmasusyan mi king kareti medaig ing katasan ampong kapalaluan ning matua ming kasalang, at kareti mu rin metupad ing misteryo ning pangakabus mi kang Kristo. King kapamilatan nang Kristo, ring sablang anghel, sasamban da ing kamalan mu, at mitutula lang alang kapupusan arapan mu, bustan mung milauk la king karelang siwala, ing siwala mi, ngening mikakametung kami king tula, at ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimong ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamatan na ka, pirasu ne ing tinape at dinuang ne iti karing disipulo na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulo na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, di Florentino ampo i Pasiano ring obispu mi, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun. Apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. At ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Iyampang taya ngening waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesucristo, nyo ing tinape ning bie, pilasan ampong lawan yu ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a mamakalulung Ibpa mi, iti sanang sakramento ning kaligtasan a ngeni mibabayu king sikanan mi, pagkalaman na kaming dake king bie mung alang angga, king bie mung angga king alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saglit para karing mapilan a paganaka. Mayap a sisilim pu kekatamu ngan pu. Ditak mu pung kapabaluan, bukas pu, April 16, 2025, Miyerkules Santo, atin tamu pa rin pung exposition at silent adoration itang alas 4 pu ning gatpanapun. Itang alas 5 na pu ning gatpanapun, takiki ya pu ing banal a misa at katlung aldo na pu ning kekatamung Lenten recollection. Kayari na pu ning misa, salisi ya pu ing prosesyun itang alas 7 ning bengi. Pasibayu pu, ing Santa Misa tamu pu bukas, alas 5 ya pu ning gatpanapun. Ngeni pung kabengian, buri taya pung pasalamatan ing megmisa ngening Martes Santo, ya pu ing Assistant Director ning Social Action Center of Pampanga o SACOP, ya pu i Reverend Father Justin G. Gatus. Palakpakan taya pu. Salamat pu. Thank you pu. Ibat pu king kekaming kura paroko i Among Josel, at ing kasaup a pari i Among Red, PPC at PFC, at ding bedisenyo pu, dakal pung dakal a salamat king kekayung oras, ban manimuna king Santa Misa at recollection ngening aldo pung iti. Among, pasibayu pu, dakal pung salamat. Talakad tamu pu. So, makanta mu naman pu, pasalamat ku, ne, king pamanagkat yu kanaku, king kekatamung kura paroko, i Among Josel, at king kayantabe nang pari, i Among Red, ne. At masaya ku pu, mekapagmisa ku pung pasibayu keni king pisamban nang Apung Tiago. Makanta mu naman, dakal a salamat king kekayung pamanantabe at pamakiramdam. I Among Justin, bala pung magmisa ya, e pu mayaring misa na nung e mamie assignment, ne? Nya pu atin kong assignment. Bang kanta, e ya linub keni itang sinabi ku, kaba lumual ya karin. Nanu pu ing assignment yu para kaniting Martes Santo? Simple ya mu pu. Bang pung manatili kayung tapat, asubukan yu ing katapatan yu king Apung Ginu, gawa kayu pung Easter resolution. Balu ye pu ita, balamu New Year's resolution. Nanung buri kung magbayu king kanakung sarili? Nanu ing pamikasalang buri ku nang lakwan? Nanu la ring ugaling buri ku nang baywan at lakwan ngening maleldo, bang kanita mas panamdaman ke ing diwa ning pamanyubling mebie kalupa nang Kristo? E na ku ba bisang magmarites, ne? Magtsismis? Bawasan ku na ba ing pamanagkas? Ing pamagbisyo, pamanyinde, pamanyirang kaparang tau? O ing pamagsobra king Facebook ampong TikTok, ala na kang gagawan nune makanta na mu, ne? Ini sana yang papanatilian tamu king kekatamung sarili, kareng panalangin tamu, at maging tamung tapat, angga king aranasan tamu mu naman ing tula ning pamanyubling mebie. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Dios, ing pakalulu mu, linisan ne sana ing kapulungan mu, a pailalam keka, ibat king pangayungyung da karing sadya rang paralan, layun gawan mu lang matampa king bayung kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a malugud at mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios.